Үтүө күнүнэн күндү күөх экран нөҥүө олорор биһиги көрөөччүлэрбит эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги биэриибит олус сиэдэрэй тиэргэннээх дьиэҕэ кэлэн турар. Ол курдук Мария уонна Егор Дьячковскайдар дьиэлэрин таһа наһаа элбэх тутуулаах, наһаа элбэх сибэккилээх, оҕуруоттаах. Онон элбэх киһи кинилэри көрөн билэр буолуохтаах. Гнездо на Новой диэн кинилэр бэйэлэрэ сирэйдээхтэр, балаһалаахтар. Ону бүгүн эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахпыт. Здравствуйте. Здравствуйте. Дьячковскайдар дьиэ кэргэннэр эбит. Эһиги кэлбиккитигэр наһаа үөрдүбүт. Онон дьиэбитин киэргэммитин көрдөрөр буолахпыт диэн. Хаһааҥҥыттан олороҕутуй манна? Биһиги учаастакпытын сүрбэ сыллаахха ылбыппыт. Как раз пандемия хаҕаламмыта диэн. Ону буларбытыгар маайга булан бараммыт сентябрьга биирдэ хаҥа атыыласпыппыт. Оны сүрбэ сыллаахха же бу сэргэлэргэ дьиэбитин туттаран бараммыт сүрбэ биир сыллаахтан тиэргэммитин оҥостон киирэн барбыппыт. Бастаан ыларбытыгар наһаа наркотедия атын хартыына этэ. Умайбыт дьиэлээх этэ, олох барыта быраҕыллан барбыт, барыта мусор этэ. Ону бартын ыраастаан, тэҥнээн сыл аайы хаҥаттан хаҥа проект тутан иһэбит. Көрөрбүт Биэс эрэ сыл иһигэр хобу курдук элбэх тутууну таһаарбыттар. Кинилэр уота сыл аайы тугу эрэ былааннааҥҥыт хайаан даҕаны тутаҕыт. Биир даҕаны сайын үлэтэ суох дьуотаххыт. Ханна да барар буоллахпытына иһин биир тугу эрэ кыраны иһин биир былаанныыбыт. Онон гаражпыт туһунан эттэххэ эмиэ хаҥа тутуллубут буолаа дьэ аппатах буолаа дьэ ааспыт сылга пристройкалаабыппыт ити кууларыта сылдьарбытын иһин сөбүлүүбүт. Онтон быһылааҕы саамай улахан проекпыт ити бассейммыт оннуттан көрдөрүөхпүт. Дьэ бассейн олус интэриэһинэй бассейн оло билин да халаас турар ону кэпсиэхпит иннинэ бу кыра дьиэттэн хаалыах бу тутуу бастакы тутуу этэ баһылаахта. Аха оҕолорбут оонньуур дьиэлэрэ икки кыыстаахпыт түөрт оҕолоохпут икки кыыстаахпыт ону кыргыттарбыт наһаа түгэнник улаатан эрэллэр диэн түргэнник оонньуу охсоллорун диэн хаама ыксаан бу дьиэн туппуппут хомуйтарбытым иһин иһин эмиэ көрүөххүтүн эптиэбит курдук оонньууллар да билигин билигин булаа кыргыттар улаатан хааллылар подростактар он үстээх он биирдээх а так кыракый уолбут ити соседкабытын таайыны кытта оонньууллар ой наачыгыйде итиннэ кухонька бар кукольный домик оҕо оонньууругар барыта бэлэм турар. Мен ханаабар хас биирдии оҕо маннык ыраһанаата буолуохтаах. Биһи кыраһа дьон таштаах мин бөҕөтө туттар типпит. Ары маннык дьиэни биһи тутан биэрбиттэрэ болар. Биһи уоту маннык туттар этибит. Мандыгым өссө уоттаах ки. Уоттаах, лампалардаах, розеткалардаах диэбит курдук. Оло дьинэх дьиэ курдук. Ото бу сибэккилэрбитин ааха барымыаххайыҥ, наһаа үчүгэй сибэккилэр тураллар. Истибитим, Ольга Птицына кэпсээбитэ. Мария дьэ наһаа үчүгэйдик кыттан феккибэҕэ түүннэрдэ диэн. Онтон бу бастакы холонуу үчүгэй баайдык барыта табылынна, наһаа үчүгэй тиийимтиэ, инструкция бөҕөтө этэ. Ону просто оҥорон иһэҕит. Бэйэм олордорум эмит олор, конечно, бу маннык результат буолуоҕа этэ буоллаа дьэ. Ону дьону үтүктэҥҥин оҥордоххуна, олох барыта табыллар эбит. Тэҥҥэ басыһан иһэр Онон оҕуруоттанным дии быһылга. Оҕуруот олордубаппын, олордубаппын диэн бараммын быһылга кэлэммин аны оҕуруот олордум бистибитэ Егор. Инник тиллэр оҕуруот олордор бириэмэ соһуччу тиийэн кэлэр диэн. Саһарын эрэ быылаах иньянаатым оҕуруот олордон бараммын. Чэ оҕуруокка тиийэм. Короче, бассейнбытын кэсиэхэйин хаастык бассейн дебо. Хаан тугутан туттугутуй бу? Бу бассейнмыт була биһиэхэ уопсайа тимир каркас буолар. Тимир каркас, онно буллаҕына туга бу тас обшивката буллаҕына туох диэн монолитный поликарбонат диэн. Бу булар кини кыһыны тулуйар, тостубат, өр хулуспалыыр, онотон манна курдук курдаттык таас таас курдук буоллаҕа дии. Онно кини буламаны төһө токуруттаха хайатаха тостон хаалбат. Онотон маннык иһин сылытар курдук гына. Сымнаҕас таас ти? Сымнаҕас таас диэххэ простудуга таха. Бассеймы план бэйэтэ размера 5 даҕаны үстээх. Маны былааны биһи пластик стен компанията заказтаабыппыт. Дириҥэ була метр бэбис. Да самое то дьаһаныыбыт, арай үрдүк эбитэ балтараа метр тула арай маннык хөтүлүүргэ хапсынарга ыарахан оҕус буолуо этэ, оттон метр бэбис как раз тиһанаатыбыт. Бу бассейммыт буллаҕына сылытардаах, кини булаана бу газовай котелтан кэлэн сылытар, уутун сылытар, онно икки радиатордаах ол кэннигэ көстүбэт, да бу ис помещение таһалаас буолун диэн фильтрдаах, хайаан даҕаны холор бу уута китибэтин, ыраары турдун гына да обязательно фильтр олодуллар. Онто скиммер, форсунка диэн барыта көрүллэр булаадьа хайаан даҕаны. Бу каркаһын буллаҕына бу бэйэтэрэ бүтэн бу маһынан билэтибит, онно бу бэйэбит маннык кирилиэс оҕонон биэрдибит киирэрин курдук гына. Бу бу лестница буллаҕына бэйэтэ урукку каркасына бассеймит туга кирилиэһэ, маны улаана гарды улартан бараммыт киллэрэн кээсиппит диэбит курдук да. Муосталаабыппыт, муостабытын буллаҕына Маша бу тугунан туох масланан соппута. Пенотекс террасное масло диэн. Иһигэр буллаҕына уот тардыахтаахпыт, пока тарда иликпит. Онно бу киһэ түүннэри өтүлүүр курдук гына холоро бу гирлянда яабыт. Солнечный. О, бу була уокка холбонор гирляндабыт. Ону киһэ маны өтүлүүр холбоон кэбиэбит. Кэннигэр ону өтүлүү яабыт. Бу дьонтон бүһэ бай турар дии көрдөххө маны барыта көстө турар. Аны дьонтон ари хаххаанар курдук гына бартын көрбөттөрүн курдук гына. Аха. Төһө өтүлээтикти? Бу от ыйын ортотун диэки бүтэрбит да. От ыйын онно бу билигин даҕаны өтүлүү сылдьабыт. Холобура. Тутан көрөххө О, сып-сылаас. 32 градус этэ маары. Утун былаанты тугун бу күнүс араран кэбиэбит хороҕор туха бу күнтэн ылыйар былаа дии күнүс ис өттө маны кылаас ити күҥҥэ олох сып куйаас туох болар ипитии болар онтон бу киэһэтин былаа бутугун холбуубут газовый котелун холбуубут уутун еще баатыга ититэр Хаар түһүөҕэр дылы хөтөлөхпүт. Наша жары манан хаар түһэ турар иһэ хөтөлүү жаатыйда. Түһэ турдаах хөтөлүүбүт, тыл да була хөтөлүүбүт да любую погоду не погоду диэби кудук Оны үөн көйүүр Аха, онно бу хабылаага диэн үөн көйүүр хоох болар. Кумаар иин, оҥоой иин хоох болан. Наһаа үчүгэй. Олох самое правильное, верное решение диэханыбыт. Уонна көрүнэ бу дьиэбитин кытта холбоон бистибит. Бу манна закрытай туох этэ дии. Нем перилалаах этэ. Ону Анна атах ин таҥаһын хайаабакка киирэр курдук сүүрэ сылдьар курдук гына маны холбоон кэбисиэди дьиэттэн ыраазы маны сүүрэ сылдьар. Чэйдээн баран үргүччү ыстынан киһиһаанда. Онтон сайын халаас күннэргэ бу площадкаҕа бырааһынньык тоҥоруохха хөптү. Төрөөбүт күннэри да манна хөтүөлүү хөтүөлүү. Икки ааннаах, ол кэннигэр эмиэ ааннаах, туохтан баниктан паарданан баран холура кэлэ хөтүлүүр курдук да, онно бюджеттен киирэргэ эмиэ бэтээт түөрмэ ааннаах. Егор хөбүлүүр банник. Ти банник кэннигэр турар банник, инне олох мен хаамы хөбүлүүр зонам, да. Табаарыстарын Ону биһиги то хынньанабыт, кэпсэтэбит, аһыыбыт, сиибит, да, онутон кэпсэтэ хоро, илэ хоро. Олох дьиэ курдук дьиэ. Банник олох үчүгэй баайы, олох эмиэ биир үчүгэй проект тиэхныыбыт. Ону банникпын оттон кыһыннары даҕаны, сайыннары даҕаны оттобут. Бу туга отоплениета ин суох, аҥаттас оһоҕунан эрэ, маһынан эрэ хайыы ититэр. Саамай үчүгэй онно диһаны. Саамай үчүгэй онно, холобура. Мас кыһын мас киллэрэ отторго да, ууну һылытарга, мас сыта, мас тыаһа да холобура. Бэтэ маннык үчүгэй батаас экраннаах оһохпут. Ол экранынан мас умайа турар үчүгэй көстөр. Оннотон туох суунар сирдээх, парнойдаах, онно олорор да зона отдыха диэн эмиэ. Бу иккис проекткытта чоно дергеңитигер. Ой, дьиэ курдук дело. Бу улааны банникпытын хас сыл икки жыл буолла пуппут. Икки жыл буолла. Размера буллаҕына төрт даҕаны алталаах. Бу зона отдыха диэн буолар. Маны киирдэххэ бу остуоллаах, оһох көстөр да. Онно сунархи бар, онно хичэки даха парной бар. Көрүөххэйиҥ эрэ көрөөччүлэрбитин көрдөрүөххэйиҥ. Наһаа киин киһи эрэ олох асына дуһуйа хинньанар баанньыга буолбут чикичик даҕаны. Баанньыкпытын эмиэ сэргэлэргэ тутарбыт ити дьиэбитин туппут компанияҕа. Размерин эттин да? Төт алталаах. Аха, уонна зонируйдааппыт. Манна табаарыстарын кытта олорон хынньанар. Ууналлар, уна тахсан өссө хөтүрүллэр. Ол иһин бары кэлэ аҕай диэн миэхэ. Олох график оҥостор. Аан банникнабыт таха банникнабыт диэн олох табаарыстар олох ит тайып буолалар. Бассейн банник буолан олох билин. Ото билин хөтүлүр сир хуох буллаҕа дии. Уже сезон бүттэ дии. Эһиэхэ эрэ хаалбыт. Оннук. Сервистээхтэр бу банникка турар сервистиэтэххэ туох аттаах мааны сервиһий. Чэй иһэргэ, оонньуурга да. Онуттан бу көрүн эрэ. Роботтара эмиэ. Маша бартын масланы хоппута. Арычча мужская зона булун диэн да. Истэнэтин, хараҥа хоҕуста. Оны иһин бир женская Балкалары. Түүллээн им биэрбит. Мостата им барта масла. Онон үчүгэй баҕайы. Үчүгэй баҕайы кыһын үс төрт час иһигэр маны кунарга буолар аһаа сылыйар. Бу Егор эрэ зоната мин банниктаммаппын сөбүлээбэппин. Былдьаспаккын. Оо, олох былдьаспаппын, ол киирэ да хатаабаппын. Онтон оҥороргун оҥорбуккун дьэ түүл ыйаабыккын, олох били дьахтар илиитэ стуута иһин бир көстөр. Былаана саҥа дьыл былаана туохпут эмиэ интерьербит уларыйа турар, банник тэһигэр. Банник иһигэр елка туруорабыт. Туруорабыт, гирлянда хайыбыт, да. Банникка киирэр буолбутум дьиэ. Быһылга ти маннык полуавтомат машинка ылбытым. Уонна бу сышкылка оҥордубут. Бэҕэ хаҥа бүппүтэ. Оҥоллон. Бу маннык коннектордарынан оҥорбуппут. Чэпчэки баҕайы эбит маннык коннектордары туттар. Бурууһу уон да уоннаах бурууһу уган кэбиһэҕин дии. Оны бу стенэбитигэр. Итиннэ баанньык иһигэр таҥас сууйан бараммын, манна тахсан сразу уйар курдук. Ата хадыр били оннук машинканан суйар эми Быдан ыраастык уйар дии Ыраастык суйар аха. Она вайп. Ди хадара ыктарагын, табигин. Инди таҥас хомуйаҕын ин. Оны кыһын таҥас ыйаатаххына чыһаттах булар. Аха, били киллэрэҕин ди оннук хатан хаалбыт, тоҥмут. Тоҥмут. Ол ыһытын иин баҕарабын. Ди Урут оҕо эрдинээҕи. Утуйар таҥас сигин кене оһуоба ди. Ол оннугу баҕарабын. Кыраһа дьампаанньыктанан баран булонну кытах били туохха утуйаҕын ди. Наһаа үчүгэй баанньык эбит. Туох улахан эбит ди? Хас диэтикти? Алта төттөөх размера. Алталаах дьиэлэр бааллар дии. Кыракый дьиэ курдук диэххэ сөптө. Киирэн олороххо да сөп Ото отопление таттахха дии. Ону тоһоҕун хөбүлүүбүт. Бу таһа барыта бу масляная краска Дюсбергтен Вудвейга бар. Чөй баайы бит ханаатыбыт. Олох тохто буолбакка турар. Хас сыл буолла? Үс сыл буолла да? Э, бу икки сыл буолла. Онтон мин кэтээн көрдөхпүнэ олох наһаа үчүгэй качестволаах эбит бу. Хотуллара даҕаны үчүгэй Аха, уопсайынан сөбүлүүр эбиппит. Хыттаах краска буолбакка диэ. Хох ары хыттаах, антисептиктаах болар булаа дии. Маһы быдан үчүгэйдик харыстыыр дии саныыбын. Аны краска ону хахтан хаалбат инди. Ол быһыгар кыртык рекламалаатыбыт инна Ньюсберги кырдьык үчүгэй. Аха, отун Пинатекса эмиэ хирбэппин. Кини хыанатына нигин туох булаа дии, олох үчүгэй булаа дии. Аха, уонна оттон бу огородный зонабытын барта Пинатекс террасное масло свете орех оппутум. Билигин хаҥа хотон кып-кыратык ори успейдаабатым. Кыратык сыта кэлэр. Ди? Эһиги тиэргэн биэриини көрө олороҕут биһиги Мария, Егор Дьячковскайдарга ыалдьыттыы сылдьабыт олус үчүгэй тутуулардаах, оҕуруоттаах, сааттаах ыалга. Онтон салгыы тутуутар бары. Аха, ааспыт сылга туппута Егор бу сарайы. Түөттэ түөттээх. Урут була малбын бартын гаражка угар этим. Ону Егор хөбүлээбэт этэ. Барта кини инструменнара, мысыатайын турар буллаады. Ол иһин бу мандык тутан биэрбитэ. Ол иһин мин малбын бартын кытта бу манна көспүтү. Хэкигин бартын чону көстү. Ана Наһаа мунньубутун булоттон Мария Мунньон була декорум аңардас элбэҕэ диибин диэн. Маннык аан оҥотторбутум. Үчүгэй Элбэх буоллаҕына улахан габариттаах ин ону маны киллэрэргэ мебелин кирэригэргэ баайтык ахан бараҥҥын Үчүгэй полкалардаах зонирование бар буолуохтаах ону пока хайын бириэмэтигэр ону маны ылар иһин буламмыт пока ыһыллан оҕустурар барыта батар бу походная зона диэн чемоданнарбыт бу манна бассейн тэрилэ хаҥа дьыллааҕы ол онно таҥастар бу булаана барыта декор Оо, декорда элбэх эбит дии. Онтон уларда сылдьабын. Сезонунан дии. Дьыл кэминэн аһаа декорбут уларыйа турар. Күһүҥҥүгүн бэлэмнэ сылдьаҕын. Күһүҥҥүм уже бэлэм бу чугаһаабытым. Коробкалардаах турар. Ааспыт сылга туппуппут. Ата сарай диэн чаһынай дьиэҕэ кырдьык олус наадалаах дии. Аха. Бу хэкэй барыта хайаан гаражка гаражка туруоҕай диэбит Оннук ээ, Егор олох ол иһин үрүл үүрбүтүм. Үүрбүтэ миигин таҥас Үчүгэй баайда билигин туох гаражкар бэйэн эрэ инструмент онно массыына эрэ. Бэйэм эрэ хаһаайыммын диэбит гаражка. Оннук буолбата. Барыта мебель буола турар аны билигин. Бу таһын былааны интэриэһинэйдик саайбыппыт хаптаһынан елочка диэн хаайбыт сеп. Бу туга холобура мас хайыр дии хаттаҕына кычаан хаалар дии хайаҕас бай үөскүүр. Ону хайаҕастамматын диэн манык именно елочка диэн хаайбыппыт. Хим бир оннук же барарынара буолуо да махан ахсаана? Это примерно кыратык элбэх баранар да, но маннык боковой ардаха айын холобура уута айын иһдьэ киирбэтин диэн. Күүстээх тыллаах Уонна ардаха быыл диэн. игин наһаа сөммөт. Маннык хааллыбыт эбит уола. Елочка диэн. Иннинтэн көрдөххүнэ попугай кудук дии. Аха, инниттэн кычта аанын маны хабан көрдөххө попугай Яша диибит ол иһин мантыкайбытын. Бу харахтаах уонна тумсулаах курдук. Майгынныыр эбит аха. Эми хебеккинен киэргэттибит. Ханна эрэ быһылга хебекке олордууп буоламмын таах көрбүт ирбэр бартыгар хебекке астаа сыйа да я буолам. Атын быйыл хебекке олоттун, оҕуруот олоттун. Олох Бириэмэн хайдаҕый? Ну, хайда эбитий уопсайынан? Отут түөрт оҕолоохпут дии. Аха, Баран оҕурокко уута кутун. Дьаһайа олороҕун, оҕолор түргэн баайдык оҥорон кэбиһэллэр. Оҕолоро улаатарын кэтэһээдьибит эбит. Оҕоннук ээ. Кыракый үс оҕолоох эрди булаам дьэ бары олох кып-кыракый разницалаахтар. Онно ол бириэмэҕэ ыарахан этэ. Онутун квартира айын олорбуппут. Онно условия да суох дии. Кыра эрдэхпиттэн оннуттан Егор дьонноро олох ааттаах оҕуруотчуттар дии. Оҕуруот бөҕөтө, наар киниэртэн ылан олордохпут чэбиһэ. Биһигини наар хааччыйаллар этэ оҕуруот аһынан, ону быһылга сүрэ бэтти хайа хаасмытыгар дылы оннук чааһынай дьиэлээх буолан баран оҕуруоту оҕолоруохпутуй диэн. Ону дьоннор ыйыллар дии, хаһан оҕуруот олордоҕутуй Ону хоох да хоох диэн бараммын. Хоох диэн бараммын эмискэччи маннык баар буолан хаалла. Ити теплицэлэр бааларбыта Мария Делюкс диэн. Ону мин Мария буоламмын олох сөбүлээбэт этим. Итинник теплицэни баҕарбаппын диэн бу Егорга эмиэ ааспыт сылга туппута күһүн. Ааспыт сылга тугу да олордубатахпыт, хаҥа күһүн тутулуннаҕа дии. Эмиэ ити бассейммыт курдук монолитный поликарбонат. Монолитный поликарбонат? Туттардыгыт О, бэйэм туппутум. Барытын Егор бэйэтэ оҥорор. Эмиэ Онно улахан экономия. Профильный лист, онно бытаха эмиэ монолитный поликарбонат диэн. Только мантыга үстээх, 3 миллиметрдаах, бассеймы киэнэ 2 миллиметрдаах. Олох таас курдук дии. Халыҥ буолан онтукайа биллэр эбитэ. Күн уота сиэ диэн куттаналлар дьоннор. Ди, ону бу көрөргүт курдук барыта күккүөх турар. Биир даҕаны оҕурсубут даҕаны, переспит даҕаны күн уотугар сиэтиллибэтэ ультрафиолетовая защита диэн баар. Бу монолитный поликарбонатка. Эмиэ реклама курдук буолан эрэр диэн курдук. Оо, оттон наһаа сүбэ дьэ. Андулинтан ылбыппыт. Оны бөҕө олох хайдах даҕаны тугунан да бырах, хайдыбат даҕаны тостубат даҕаны даже күскүнэ маннык гынаһатыгын дии Егор. Аха, пластмаһа маҕылы токуртаха тостон хаалар дии, онно куду бабат маннык токуриан баран көнөн хаалар дии. Олох үйэлээх теплица буолбут дии. Отон аха үйэлээх болун диэмит, өр турдун диэмит, хыл аайы маннык тугу халапааны уларыппат, или хас хас эрэ хыл буола буола уларыталлар дии, обычный халапааны. Онно Мас эмэҕирбэт игин буллаа дии. Тимир. Отон туга хайдаҕый сыаната? Монолитный поликарбонат ыарахан этэ сыаната. Ди. Примерно хас буолбутай? 95 тыһыынча буолбута с доставкой. Биир лиэһэ булаана 305-205, 15 тыһыынча ааспыт сылга диэн Дулинга. Бу сылга баҕар ыараабыта буолуо дии саныыбыт. 17 буолбута буолуо. Онтон наһаамай расход онно. А так, где-то 130 тин барбыта да? Примерно металлга сиэмэҥҥэ Оны үлэтин бэйэтэ оҥордоҕо дии. Оннук таатын киһи туппута буолар өссө. Чэй оҕуруоппутун киирэн көрүөххэ. Оо, оҕурсуларын көрүү буо бастакы үүннэрэр киһи диэтэххэ олох. Бөлтөһөннөр олох. Онтон ити хомуйбаппыт успейдаан хиэбэт эйиппит. Аныгыс кыһылга өйдөөх оҕус буоламмын наһаа элбэх олордубат эйиппит. Бу кыһылга үүммэтэ буолуо диэммин олох хайаа испитим. Отон заготовка оҥоро сылдьабын. Пока хайыыбын. Наһаа үчүгэй хартыына буолбатах, пока тымныйдаҕа айын диэ. Оны өссө Перестэрэ мин наһаа сүдүгүнү турбуттара бу дике буллаана паутинный клещ диэн абааһы баар эбит диэ. Алтата эмтээмин бидде хаҥан хайаатым ээ. Кыайдым. Быһаатын диэ. Аха быһаатым. Ата ким бир барахсан оннук төһө да ыалдьар буоллун, ким бир астыы турар. Көрүнэрэ бу теплицэтин иһигэр кытта маннык лаампалардаах. Үчүгэй дии. Итини ыарыылаахпын бартыгар ону ыйаа да ыйаа киргэттэ киргэп буолар. Туох да мээнэ турбат. Аха, туох даҕаны мээнэ Бу турбат. отеллейдер таһарын олордон кэбиспит игин. Чопсайынан инник көрүүлээх киһи теплицэтэ диэх курдук били оҕурсу эрэ ылаары буолбакка ис искиттэн астына дуһуйа А ол иһин ото дьарыктанаҕын оҕуруоттан баҕалаах. эмэ. Маннык боростуой баайын туппута эбит олар олох таххамын тууда гыныахпын баҕарыам уоҕа этэ. Олордон Аха, ол оннук ол иһин бэйэбэр былаана приятнай буоларын курдук гына кырыһыабай тупсаҕай көрүҥнээх оҥоро сатыыбыт. Помидорум эмиэ үчүгэй. Помидорбун ити бастакы хатаан быспат иим булаам дьэ. Оказывается, пасынкование, ну маны оҥороллор эйиппит дьэ. Ону хатаабаппын бу үчүгэй баай сорттар дии санаатым. Тэнкэ роза, оны хайахсыт сиэдэрэй. А, бу сахалар. Сахалар киэннэрэ. Оны көрүн, тугу да гымматаҕым. Тугу эрэ куппутум буолуо индииллэригин, ох тугу да куппатаҕым, тугу да быспатаҕым. Манна саас олордорбор маннык барахсаттар ити тымныйбыт айын диэ. Ол бириэмэҕэ хэбирдэхтэрин бар түһэ албыттар, наһаныр палочки только торчали өллүлэр диэмин хаһы да туура тардан барҕаа испитим. Ону хоох Маша туурум айын диэбиттэрэ бу подписчиктар һэ. Уонна көрүм бу маннык күнэн таҕыста диэ. Мин олох туох да үүммэтэ буолуо дии санаабытым. Билигин даҕаны маннык бээлэрэ кытара тураллар. Хомуйабыт күн аайы Онтон киллэрин заготовка оҥоробут эбэтэр бэйэбит Ото бу сортун хаах ыыллар һэп хайахсыт уонна тэҥкэ роза диэн бааһынаҕа хортуоска курдук даҕаны олордон кэбиһэллэр эбит уонна онно бэйэтэ үүнэ үүнэ турар. Бу чөй баайдык бу бэйэтин туппута буолуо да Егор? Ага, конечно. Наһаа үчүгэй бу үрдүк грядка. Пока Антон бу зелень оҥорбутум, эр олордубутум бу үс грядкаҕа, ону наһаа иэбэт эйиппитэ. Да? Эмиэ аха. Хама хиирбит отон бу укроппут эрэ, руккола, петрушка, бу базилик диэн базилигы ким да иэбэт. Отон үөрүйэҕэ Ол иһин бу маннык кыраһыаба хибэкки эрэ курдук буолан үүнэн тураахтыыр. Базилик наһаа чэдик көстөр эбит, ху курдук били Бу өҥүнү эрэ Ди? Композиция курдук эбэтэ. Бэйэтэ. Петрушка миэһиэтэ хатыыбын, ону олох эмиэ иһиэбэттэр эбит. Дьоннорум ыала курдук амтаннаахтыыр. Иһиэбэттэр. Уруккалан барахсан барта иһибэккэ буолан тур. Бу уоттаах ди? Аха, бу киэһэ хараҥардаҕына күн уотуттан зарядтанан баран ныктыгар. Ол өттүтүгэр эмиэ бааллар. Ото бу хамышкаҕытын хантан ылан куттугутуй? Щебенка. Щебенка. Аа. Туох ти били ардаах иин түстэҕинэ манна инчэйбэт булаа диэн туонатыгар Бадараан иин буолбат. Төһө баҕар уу кутуохха сөп, онно хаамаһы ыдьаргар. Ото уугут хантан кэлэрий? Летний водопровод баар буолбута быһылга. Ба, ол иһин тоҕолоттоннахпыт дии. Оннук эбит аһаа кыдьык. Уу акаасты кутарга, конечно, ыарахан буллаҕа дии. Оннук табыллыбат. Бу өттүлэрин улахаттар эбитти. Бу өттүгэр икки моркуоп, хүбүөкүлэ уонна кабачок. Кабачогум наһаа үчүгэй буолбатах. Ити, оказывается, маннык ону-маны оҥоруохтаах ини эбиккин бытта дии. Мин акуляйдыахтаах ини эбиккин. Ону мен маннык гынаҕын сүбэлиибин. Ало бэйэм туохубуппун да асыка улаахаҥҥа хадьыппыт һэ. Ону уллаҕына Любовь Семеновна маннык диэбитэ. Бу алларааттан быһан иһэр эбиккин. Һэ? Ити хэбирдэхтэрин да. Хэбирдэхтэрин оччоҕуна бу уһун ба хэбирдэх дии манна уллаҕына кини күүһүн бартын манна биэрэр, ол иһин аһыгар улаханнык барбат. Киниэхэ буллаҕына уон маннык уктан быйыл 60 кабачок ылбыт. Өссө даҕаны барыта үүнэн тураллар. Биир үс эрэ кабачок ыллыбыт үс укпутуттан. Ити ди. Аны кини маннык алларааттан быһан иһэр эбит, оччо хаҥа маннык Бу булаана декоративная хаппыста. Манан син жалкай баайтык үс кабачок өлөөрү гына турбуттара. Ол иһин ыламмын бу хаппыста олордо эспитим. Онтуктарым эмиэ кыра баҕайылар этэ. Онтон көрүн бу наһаа ыртык олох улаатан хаалар эбит дии. Кычыкастык баайты көстөр Киһи наһаа баҕарар, сочно им баайы көрүҥнээх сибэкки эмиэ диэх хоһо. Холур оннук туохха сибэккилэрин кытта үүнэрдэххинэ эмиэ тупсарар аҕай буллаа диэбит. Ону олордубут буолааччылар дири композицияларга айын куорат иһигэр наһаа үчүгэйдик көстөр диэн мин олордубутум. Декоративная капуста диэн ааттанар этэ. Декоративная капуста диэн. Маннык. Хиэниллибэт, наһаа кыраһыбай көрүҥнээх хаппыста курдук даҕаны. Сүбүөкүлэ бөҕөтө. Сүбүөкүлэ, моркуоп. Онтон быһылга бастакы олордубут буоламмыт эмиэ сыыһалардаахпыт. Ути тугун үчүгэйдик көннөрбөтөхпүт сирин. Ол иһин буллаана уута барыта бу дьики бара турар этэһэ. Ол иһин бу өттүгэр үүммүттэрэ быдан улаханнар эбит. Ото хаҥа куттахпыт ти буорун. Аныгыскы сылга уже көнө буоллаҕын онтон бары тэҥ бииргэ үүнэллэр ини дианыыбын. Ону моркуоппутун ыламмыт ти брош толох бартын симээс бүппүт. Ону куппуппут ол иһин наһаа нардык күскэ барды үүнэ албыт. Ону хатаан прореживайдаабатыбыт оҕолорбутун сен да сен диибит. Сен да сен диибит даҕаны олох үчүгэйдик сиэн испэттэр. Оо, Бу манна хааһы курдук үүннэ, чэ буолун астаах. Отун туох булаа дии. Хара тута оҕуроччут буо түспэт булаан диһин бир. Барыта кэминэн кэлэр булаа дии. Аха, сыыһаларбытыгар үөрэнэр буолахпыт. Аныгыскы сылга биир эрэ пачкалыахпыт. Уонна икки түҥэтиэхпит дии Бу икки пачка баппыта. Манна биир пачка, онно биир пачка олох батарааһын аха. А так Сүбөкүлэ интэриэһинэй баайбыт биир пачка ылан бараммын онно олох туох дьаһанаабытым. Тиийбэтэ буола дьаһанааппар аҥарын эрэ олордубутум. Опутуран эрэбит. Хадыра эһиил өссө элбиирэ булата туох буланааххытый өссө холоро сыл аайы тугар оҥоробут диигитти эһиил туугунаары гынаҕытый. Эһиил буллаҕына бу угол бар де Марлин пока бартамас итинне летняя кухня тутаары гынабыт. Эмиэ хайдах эрэ манна постройкаларбытын майгыныыр курдук гына тутаары гынабыт диэн бартын Егор тутар буоллаҕа дьэ. Мин идеятын главное булуохпун наада. Уонна оттон билиҥҥиттэн уже хаччы муһан киирэн барабыт иник гынабыт ээ. Тугу эрэ эрдэттэн былаанныыбыт күһүн игин уонна кыһын устата уже материалларын ылабыт хаччыбытын муһа муһабыт. Ото бу элитигэр талааннаах хаһаайын баара биллэр. Отон көҕүлээччитэ эмиэ үчүгэй буллаа дии Мария холбура. Идеяны мээнэ эттэххинэ киһи ыллын даҕаны оҥорбот. Үчүгэйдик кэпсээн, үчүгэйдик былааннаан, мотивируйдаан. Хаччы мунньаан, материал баран ыл диэн. Ыараары гыммыта буолу, баран ылах суох ханаада кыһын иин ылабыта ол иһин. Бу поликарбонат буоллун, тимир буоллун, барын оннук гынабыт. Бартын эрдэ былааннаан. Дьэ наһаа үчүгэй дии бу олох сайыҥҥы былааҥҥыт туолбутунан, олох көрөр булаам диһигин. Аны бастаан бу кып-кыра дьиэ бар ити улахан дьиэҕит кэнтэн билим бу 4 сыл иһигэр улаатан, киҥээн, олох астык. Анатон баҕарбыккыт, былааннаабыккыт барыта туоллун. Эһиил летняй кухняҕытын кэлэммит эмиэ ыстаахпыт диинде. Тан кинди көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй холобуру көрдөрдүбүтчэ киһи бэйэтин маннык былааннанан, мечтайдан, кыһаллан оҥордоҕуна бу курдук биэс эрэ сыл иһигэр маннык кэрэ көстүүлээх тиэргэнэниэххитин сөп эбит. Кытаатын, үлэлээн-хамнаан, бириэмэҕитин туһалаахтык атаарын аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.